APHLC Bokajan Youth Wing atum pen Bokajan Jonaram Killing arong along mei kepadopon. Karbi Anglong rat chari asong angbong pen opposition party kangtangnek ke APHLC chai kachar kejapon aparty helo. Sonsi Bokajan Youth Wing mate APHLC Youth Wing pen anchok pini niphai nerkep May 2025 arni Bokajan Jonaram Killing arong along APHLC Youth Wing atum pen mei padopon. Bangso mei along Sar Bristom Terang APHLC Youth Wing President pen ajoksi mei charipon. Lapen ke akenangsot alamthe an Sar Birsing Tokbi APHLC Youth Wing Joint Secretary pen ajoksi pachinipon. Bangso mei along koson pensi J.I. Kathar kejapon APHLC asong kepangtangpon thekji ma pu alamthe heihui bidi sore alangtum pen ajok chepachoipon. Bangso mei along ke-ongdung APHLC asong aphan kekroi arat atum chetudunsi mesen pen mei pachunlong. TK News Karbi Anglong. Pini ilitum APHLC Bokajan LAC Youth Wing ahoi pen ilitum ladak Bokajan a-constituency along ilitum induction program dengponlo. Lapen ke mesen met pensi chunponlo. Lapen ke dak a-Youth Wing atum sitame alanglitum sitame LA along nangklemdun aphan si alangtum ta kadokave chingvai sar aphan si la chetong sar aphan si alangtum nangchetoidunlo. Lapen ilitum ning aronglo, lapen alangtum aphan ning arong pensi ilitum dengponlo. Lasi pini neli Karbi Anglong arat lapen ke Bokajan LAC arat atum aphan isi kepachini kangtung lahenlo. Non thu kevangji a-MLA along ilitum a-vote patterns langsinang. Kopi pusi neli vote patterns langsinang pu abang ke ilitum ladak BJP, Congress lapen APHLC angbong. Labangso vote patterns pen langdamlote ilitum chinipo Karbi, Karbak aso atum. Ilitum inglong akhei atum ilitum chinipo. Kopi pulo ma pune jongsi ladak Bokajan LA along non thu BJP along a-vote kedam abangsi akele ke-ong munak pulote ilitum chini na tamelo je ladak abang ke kebe keche akhei atum ke ilitum APHLC aphan nangphere pensi BJP along a-vote alangtum chipi-etlo pu ilitum pangthek melo. Lapen ke ako ilitum kapangthek dam nangji abang ke lahenlo, number 2 abang ke je bang akhei atum ko-an akachingri do ma ladak ta ilitum thekdam longdakpo neli number 2 pu abang ke. Lasi non thu ilitum pupu je ladak ke ilitum Bokajan along ke amuk amuk akhei si ke-ong apot ilitum kaiketa ning chepabi pensi ilitum klemklem. Kopi pulo langdamlo pute tribal a-vote si ilitum ladak ke-ong. Lasi non thu ladak Bokajan LAC along MLA kilik nangle dokdoklo, ma moning nanglepo, apotsi laso vote patterns le itum lang ke chinipo. Laso vote patterns le itum langdamlo pute jongsi Congress along langbatchet pute labang ke kopine ilitum ladak kemathadam nangji dothulang di ladak BJP aphan. Lapen jongsi APHLC ma kai ateng amang si ilitum longdunbom pulote labang ilitum matha nangpo, je labang ke bangso akhei atum abang ke kebe keche atum abang ke epengvet lapen ingklengvet si kedo angthek itum thekpon longpo. Lasi kevangji lang MLA ahut abang vote patterns itum lang pameka sina neli puji abang ke. Karbi Anglong arat atum aphan lapen ke Bokajan LA arat atum aphan la homosti throk arat aphan neli kachiningri lapen kepachini lahenlo. Ilitum kaiketa itum puver titi ladak un-e bo pusi pupu. Ke-un-e henlo kaningje henlo ilitum angbong ning kachepabilo. Ilitum angbong ning isipet kave ajoine si ilitum kaiketa ilitum election abang keremdun APHLC atum. Lasi ladak itum langdamlote tribal a-vote si ilitum ke-ong. Laso tribal a-vote ilitum ning isipet do thek ma do ke titi ma ke kevangji lang arni ilitum theklongpo. Lasi kadokave aphan sitame keklem rapet akorte aphan nangjut aphan anta meni le pachini lapu henlo. Ning isipet pen le ilitum do nang kachesong pu ke kachesong pu tangte le apot kejoi ke kalilo ke. Keduk kelak, kangchir kelang it sitame ilitum chethekpon longpo ladak ke. Labangso kachechak un alongsi ilitum a-success, ilitum akachingthur abang ke ilitum chethekdampon longpo. Si kejoi ketong itum Bharat adet ta swadhin kelong kali. Ningkan 200 ne kaita puverlo. Ningkan 200 aphi itum det kangthim kelong. Lapuson thaksi kejoi kedong kelong kali hala det ta. Lapuson thaksi itum Karbi Anglong ta ilitum jongsi APHLC pehai nangji pulote joike mat itum denglok itum un-e longle. Si kachesong ke kejoi ke kali. Si Karbi Anglong arat aphan neli la homosti ko arat throk lapen LA pho arat atum aphan neli pachini pu henlo. Kevangji lang arni ilitum ning isipet mane do nang, pini ning isipet mane dothip nang, itum akemang chunvekji lahenlo. Apot si neli ta throk. Pardon.